Inuit amerlanernut meerartaarneq annertuumik mumisitsisinnaasarpoq. Inuuneq allanngortarpoq, tassanngaannarlu akisussaaffik annertooq meeqqamut tigummineqalersarpoq. Meeqqap pisariaqartitai illit immersortussanngorpatit aammalu ajunngitsumillu meeraanissaa peroriartornissaalu isumagisussanngorlugu. Tamanut angajoqqaanngorlaanut taanna suliassaq nutaajusarpoq. Tamarmillu aqqutaani nalornisinnaallutik. Ilaatigullu angajoqqaanngorlaat nuannersumik meeraanikuunatik. Taamaattumik nalorninarsinnaasarpoq meeqqamut suna pitsaasuunersoq aammalu toqqissisimanartuunersoq. Ilaatigullu angajoqqaanngortarlutik ukiukillutik, taamaattumillu angajoqqaanngorlaatut nalornisinnaallutik. Uani filmimi ilaqutariit Kleistikkut malinnaaffigissavagut. Aappariit Aviaja Ivillu naapippagut, Nuunulu inunngoqqammerpoq. Ingerlaarnermilu Aqqalooraq Minik inunngorumaarpoq. Aviaja 21-nik ukioqarpoq, GU-milu 2.G-ulluni. Ivik 23-nik ukioqarpoq, ilinniarsimasuunngilaq, Sissiukkamilu sulisuulluni. Aviaja Ivillu ataatsimik ineeralimmik najugaqarput, neriuutigaallu anginerusumik pissarsisinnaassallutik pingasunngoruni. Ernereerluni sulinngiffeqarnermi ullut ingerlaneranni soorlu atisanik errorsinermik atorneqartarpoq. Torersaaneq Nuunu isumagalugu aammalu kammalaatinik ilaqarneq. Meerartaarsimasunik immaqaluunniit naartusunik. Ullumikkut meeralerisoq siullerpaamik pulaassooq. Inunngorlaannguaq alakkarlugu taamaasilluni Ivik angerlarsimavoq suliartorani. Aviajap meeralerisoq tikilluaqquaa. Iseriarlutit inginniarit, kaffisorusuppit? Angajoqqaanngorlaanut meeralerisup immaqaluunniit peqqinnissamik suliallit arlaat meeqqap inunngorneraniit malinnaasinnaasut ikiutaasinnaasullu takkuttarneri iluaqutigineqartartorujussuupput. Meeralerisup siunertaraa angajoqqaanngorlaatut illit ikiorneqarsinnaanerit aammalu siunnersorneqarsinnaanerit. Ajoraluartumillu illoqarfiit nunaqarfiillu tamarmik meeralerisoqanngillat, kisianni peqakajuttarpoq ilissinnut angajoqqaanngorlaanut ikiuisinnaasunik meeqqallu ajunngitsumik ineriartornissaanik malinnaaqataasinnaasunik. Ilaatigut ilaqutariinnut siunnersuisartuusinnaavoq illoqarfimmi ilaqutariinnut sullissivimmiit, isumaginninnermut siunnersorti kommunimiit immaqaluunniit nunaqarfimmi siunnersorti. Aammattaaq meeralerisoq siunnersuilluarsinnaavoq qanoq illit meeqqat ineriartornera tapersersorluarsinnaanerit. Piffissaq siulleq meeqqap pisariaqartitai immersornissaat tunngaviunerusarput, soorlu nerineq aamma sinik. Ajornanngitsutut nipeqarsinnaavoq, kisianni angajoqqaanngorlaat amerlanernut taanna suliassaq unammillernarnerpaasinnaavoq. Qanuttut meeqqap iliuusaatigut aammalu takussutissartaatigut atuarniarneqarsinnaappat? Juuli aallartilaarpoq meerartaaqqissuugut pingajussaat. Ilaqutariinnermut allannguut annerpaaq. Kammalaatit orneriaannaanagit, aneriaannaanagit. Taakku immaqa allannguutiginerpaarpaat inuunitsinni. Pisariaqartitarput immitsinnut aappariinnermut kingulliunissaa naamik imaatinngilara. Tupassitiginngilakka uanga. Siunnersorluarneqartaratta taamatut. Imatut tupassitigigaanga aamma qilanaarnikuugatta meerartaarnissatsinni imminut. Oqaloqatigiinnikkut tamanna pininngornikuugama. Annertuumik. Uannut. Ingammik maannakkut naartillunga unammillernarnerpaavoq ukioq manna angajulleq. Taava tamanna maqaasivunga. Sulillungalu, aallertarlungalu taamatut. Kisianni qaangigassaammat qaangerput ikiorluarneqarama anaanakkunni. Aallertartaniittoq anaanakkunni. Ullut ingerlapput ilaqutariinnguit angerlarsimaffeeraanni. Aviaja Ivillu ilungersorput Naalungiarsuup pisariaqartitai immersussallugit. Amerlasuut angajoqqaanngorlaat oqallisigisarpaat aammalu assortuussutigisinnaasarlugit annertuumik tunngassuteqanngikkaluit. Tamakkulu aappariinnermut angajoqqaajunermullu sunniuteqarsinnaapput. Aviaaja Ivillu qasunerat qasoqqanerallu annertusiartuaarpoq, assortuuttarnerillu annertusiartuaarlutik. Nukappiaraatikka ilagalugit illoqarfiliarpunga, Ivik Aviaajamut oqarpoq. Aamma, Aviaaja akivoq. Allanik sulerinngilatit kisiat nukappiaraatitit ilagalugit. Nuunu uangalu kiisa takunngisaannalerpatsigit Nuunumut ataataalluarusunnginnavit. Ataataalluarpunga Nuunumut kisianni nangit sutsillu isigikkatappakka. Aninissara pisariaqartippara, utaqqissanngilat isernissara, Ivik aalajangersimasumik oqarpoq. Aa, nuanniik pujortartalersimanerit, tipeqaaq Nuunumullu peqqinnarani. Maani pujortartassanngilatit, Aviaaja Ivimmut nilliavoq. Aviaaja Ivillu pilluarput Nuunu pinngorsimammat. Kisianni aamma assut qasupput, suliassanillu naleqquttunik malinnaanniarneq naalungiarsuutitaarnermi erloqinarpoq. Aanaa pitsaasaqaaq, inuusuttut aappariit illup iluani ikiortaramigit. Ilumummi inuusuttut nerisassanik tamakkuninnga inuussuteqarsinnaanngilasi, Aanaa oqarpoq aappariinnut. Taamaammat qasusarpusi, pizzanik pomfritsinillu nukissaninnavianngilasi. Avi, Nuunu pomfritsinik tuniorannarsinnaaviuk? Peqqinnanngilluinnarput meeqqamut, alliartornissaminnut ineriartornissaminnullu peqqinnartunik pisariaqartitsivoq, Aanaa nassuiaavoq. Qanoq eqqarsaateqarpit illit meeqqappit nerisai tunngatillugit? Meeraq mikisuunerminili avatangiisit ilikkariartortarpaat illit isigalutit. Nalinginnaasuuvoq pissusissamisoorlunilu meeqqat angajoqqaami nerisat misilikkusuttarneri. Illit iliuutsitit assigerusuttarpaat. Illit aalajangertussaavat meeqqavit nerisassaat ajunngitsumillu nerisaqarneq ileqqutut aallaqqaataaniit aallarnisaasussaallutit. Ilaqutariit plastikkut uterfigeriarutsigu. Aviaaja kammalaatini naapittarneri maqaasivai. Anisimavoq Ivillu maanna Nuunu angerlarsimaqatigaa. Taamani anaananngoqqaarama. Pikkunarsimaqaaq. Kisimiippunga. Taamanikkulli aalaamallugu assut festernerit assigiinngitsullu. Taava kisimiileriataarlunga meerartaarlunga pikkunarsimaqaaq uannut. Kammalaatikka peqanngillat, kisimi aggeqqugaangakkit. Oqaraangama soorlu ataaseqarpoq immaqaluunniit arlaannik taava aggertarput. Taamaateqanngikkaanni kisimiittaqaanga. Massakkut eqqarsaatigalugu anaananngoqqaarama naartigama. Pisariaqartissimagaluarpara assigiinngitsutigut siunnersorneqarnissara. Vivian qanoq paarissava, perorsaanissamut tungaanut aamma siunnersorneqarnissara. Isumaga malillugu taava pisariaqartikkaluarpakka taamani siunnersorneqarnissara perorsaanissamut paarsinissamut. Taavalu immaqa siunnersorneqarnissara uunga saaffiginnissinnaavugut pisariaqartitsigivit. Siunnersuutigerusuppara anaanaqatinnut angajoqqaaqatinnut allanut. Kisimiittunut ikioqqunissaq, saaffiginninnissaq kanngunanngilaq. Iluaqutaavoq. Uanga qujassutissaqarfigeqaara taanna ikiorneqarama massakkut. Nammineq pisariaqartitat kingullinngortinnissai ajornarsinnaavoq qasutilluni kammalaatilluunniit ilagerusunnerutillugit. Kisiannili eqqaamaniagassaq massakkut akisussaaffeqalerneq meeqqamut taamaattumillu pisariaqartivissinnaasarpoq nammineq pisariaqartitat kingulliunnissai meeqqap pisariaqartitaanut pitsaanerummat. Uani iluaqutaalluarsinnaavoq ilissinnut piffissaqarlusi siumut pilersaarusioqatigiillusi taamaasillusi immissinnut piffissaqarfigisinnaanissarsi nukissaqalersitsisarmat kammalaatini ilaquttallu takusinnaanissaannut. Taamaasillusi akerleriinnerit arlariit pinaveersaartinneqarsinnaapput. Nuunu massakkut sisamanik ukioqarpoq. Aqqalooraartaarnikuuvoq, minik inunngorpoq ukioq ataaseq missaa qaangiummat. Ilaqutariiaraajunnaarsimasut maanna marlunnik Ineeralimmi najugaqalersimapput najugarinikuusaata eqqaanni. Massakkut ilaqutariit marlunnik meeraqarlutik ataatsimik sisamanillu ukiulimmik ajunngitsunik aalajangersimasumik periuseqarneq atugarilersimavaat. Nuunumullu suli akueriuminaappoq anaanaa taama piffissaq sivisutigisoq minimmut atussagaa. Nuunup misigisimavaa aqqalooqqani ilaquttaminniit sammineqarnerusoq aammalu qujagisaanerusoq. Qatanngutitaarluni meeqqap inuunerannut allannguut angisoorujussuusarpoq, kisiannili aamma pisoq nuannersuusarluni. Angajulleq ilinniartussanngorpaa sammineqarnermini avitseqateqartariaqarluni, inersimasuniik sammineqarnissani tassani utaqqinissaq ilikkarnissaa pingaaruteqarluni. Pissusissamisoorpoq meeraq qisuariarsinnaanera, taamaattumik anaanap ataatallu nalunngittariaqarpaat piareersimaffigissallugulu. Illit eqqaasaqarsinnaavit pisumik qatanngutimut usorunneq, qanorlu taanna pisoq qisuariarfigineqarsimanersoq? Naak Nuunu minillu imminnut usoruuttarsinnaagaluarlutik assigiinngitsorpassuartigut ilaqutariinnguit ingerlalluarput. Nuunu namminersornerulersimavoq, taamaattumik angajoqqaamminiit ikiortinnera annikillilluni nammineernerulersimavoq. Meeqqappit alliartornerani namminersornera annertusiartuaarpoq ukiui ilutigalugit, illillu angajoqqaatut ineriartornera tapersersortussaallugu. Taamaattumik pingaaruteqarpoq eqqaamanissaa illit inersimasutut angajoqqaatullu suli akisussaaffeqaravit meeqqappit ineriartornissaanut, peqqinnissaanut toqqissisimanissaanullu. Soorlu meeraq nammineq atisalersortoq, nammineq nerisalerluni, atisassani nammineq aalajangerlugit, nererusutamillu aalajangersimasumik toqqaalluni ineriartornermini pissusissamisoormat, angajoqqaatut illit meeqqap atisai ukiup kaajallakkiartornerani naleqquttuunersut nerisaalu peqqinnartuunersut isumannaarnissai. Ullaakkorsiornerup nalaani Aviaja meeqqallu oqalunnissartik nuannarisarpaat. Ullup ingerlanissaani susoqassanersoq ulloq meeqqanut takorlooruminarneruniassammat soorlu kina aallissanersoq ilaalu ilanngullugit. Nuunu ullumikkut eqqaamassavat Atsanaajap Aatsiallu meeqqerivimmut aasussaavaatit. Nuannarissaqaat meeqqerivimmi inersimasut oqarfigiumaarpakka Atsap aajumaaraatsit. Nuunup nuannarisaqaa Atsaminik illooqqaminillu meeqqerivimmut aatsikkaangami. Ivik Aviajalu aalajangersimasumik Nuunumut periuseq atortarpaat. Ullut tamaasa meeqqerivimmiit angerlaraangami nerisassanik pisarpoq immuttortarlunilu. Nuunu nammineq aalajangertarpaa suna qallersuut perusunnerlugu. Aalajangersimasumik periuseqartarneq meeqqanut toqqissisimanermik misigineqartarpoq. Mikinerminniillu meeraq ileqqunik ajunngitsunik peqalersarluni. Illit meeraaninni periutsit aalajangersimasut eqqaamavigit, ilinnullu qanoq isumaqarpat? Suullu illit ilaqutanni ilitsoqqussarivigit? Meeqqat nerivugut, Ivik suaarpoq. Ullumik meeqqerivimmi suisi, Aviaja aperivoq. Feriami nerisarnerluta oqaluttuarivarput. Maanna aassarpoq ilaqutariillu kangerlummukaarlutik. Meeraalluta angajoqqaat ilagigaangatsigit asiliartarnikuuvoqaagut. Uanga meeraagallarama eqqaamavara. Angajoqqaakka tassa asimik unnuiartortarnikuuvugut tuperlutik asimik. Soorlu pinialullutik saarulliit uukkat missilillutik panertilillutik taanna mikisuaragallaratta. Ingammik immaqa angallatteqanngikkallaratta pisuttuarneq angajoqqaakka pisarnikuuvoq. Taava angallattaratta illuara qaqortoq ungasinngisaannik sananikuugamik angajoqqaakka. Taanna immaqa oqarsinnaavugut utikajaarfiginikooqaarput mikiallaratta. Asimeeqatigalugit ilaqutat nuannernerpaat ilagivaat suut tamaat qimattaratsigit. Taava soorlu, avissaaqanat ataatsimoornerallit oqaluasaaqattaarlutik sammisaqaqatigiillutik. Taannartaa nuannertorujussuuvoq. Nuunnu arfineq-marlunnik ukioqalersimavoq atualersimallunilu. Minik sisamanik ukioqarpoq meeqqerivimmiittarlunilu. Aviaja ilinniarnertuunngorniarfik naammassisimavaa illoqarfiullu niuertarfiani suliffittaarsimalluni. Nuunu Minillu ataataat Ivik Raajarniummi suliffittaarsimavoq. Taamaassilluni Ivik qaammatit pingasukkaarlugit aallaqqasassaaq. Ivik taama peqanngittarnissaa ilaqutariinnut artornarpoq. Ivik sapinngisani tamaat ilaquttani oqarasuaatikkut attavaginiartarpai. Kisiannilu malugisinnaavaa amigaatigalugu ulluinnarni ilaquttani najornissaa. Nuunu angisuunngorluni namminersornerulersimavoq. Aviaajallu suliassanik ilanngussinnaasarpaa ajunngikkaangat. Nuunu, suut ullumikkut taquarerusuppigit, Aviaaja aperivoq. Spegepølse tiguararlu iippililu, Nuunu pileritsalluni akivoq. Asasaaq sila nillerpallaarpoq, støvlit nutaat oqortut atortariaqassavatit, Aviaaja Nuunumut oqarpoq. Skuuni aappalaartut atimmagit. Anaana, atussiikka, Nuunu naakkisaarpoq. Asasaaq, paasisinnaavakkit skuutit aappalaartut atorusukkakkit. Kisianni støvlit nutaat atortariaqarpatit, sila qiianarpallaaqaaq. Kusanarnermimmi taakku, illit nammineerlutit taakku toqqarnikuullugit, Aviaaja kaammattuivoq. Maluginiarnikuuara aamma meeqqat angerlarsimaffimmininngaanniit piumaffigineqarpallaarneq ajortut. Amerlasuut tassa piumaffigineqarneq ajorami qassinik angerlassanerlutik. Imaluunniit qiianarpat kavaajalissuutit. Uffa uagut inersimasut angajoqqaat. Uagut meerartaarinikuugatsigit taava akisussaaffigissavarput. Akisussaaffigiuaannavissavarput. Meeraq nammineq imminut akisussaaffiginngilaq. Piumaffigisassavarput meeqqat, ilinniartittuaannavissavarput uagut angajoqqaatut. Uagununa akisussaaffippoq taannartaa. Angajoqqaanngoqqaarneq, nalornisarpugut. angajoqqaanngoraangatta. Taava uanga siunnersorusuppakka, aperisassasut tunuarsimaasanngillat. Kimulluunniit apersuissapput. Familiecentereqarpugut, ikinnguteqarpugut, angajoqqaat, tassa sumulluunniit aperisassaagut nalornigutta. Pitsaaneruvoq apereqattaarluni, nalornilluni kukkusoorluni ajornerugami. Taava meeraq soorunami sammineqarluassooq mikineraninngaanniit. Angajoqqaat isumaqatigiittassapput eqqartoqattaassavaat meeraq qanoq ittut perorsassavarput. Ila assigiinngitsuuguni meeraq paatsiveerutissagami. Taava angajoqqaat aamma oqaatilersinnaagami. Taamaammat oqaloqatigiinneq pingaaruteqartorujorujussuuvoq meeraq illersussagutsigu. Ajunnginnerpaamik peroriartussaguni. Eqqaamallugu Minillu atuarfimmut aajumaaratsigit taava angerlarluta ilinniakkeriumaarpugut, Aviaaja avissaannginnermini Nuunumut oqarpoq. Aviaaja iniminut uterami paasilerpaa Nuunup eqaarsaarutini qimassimagai. Tuaviinnarlu aneqqilluni Nuunumut tunniukkiartorlugit. Atuarfimmiit soraarami Nuunup kammalaatini pinnguaqatigerusuppai. Nuunu, kina pinnguaqatiginiarakku? Aviaajap Nuunu aperaa. Charlotte, Nuunu sukkasuumik akivoq. Arfineq-qeqqanut angerlareersimassaatit, Aviaaja Nuunu eqqaasippaa. Aap, anaana, Nuunu nilliavoq. Tuaviinnarlu tarrilluni. Nalunaaqutaq arfininnguivimmat Nuunulu suli takkussimanngimmat Aviaaja ernumalerpoq. Charlottillu anaanaanut sianerluni paasiniarlugu Nuunu aaginnassanerlugu imaluunniit taakkani nerissanersoq. Charlottillu anaanaata naluaa niviarsissat sumiinnersut immaqaluunniit qaqugu angerlassanersut. Iviik, silamukarlutit niviarsissat ujarsinnaavigit? Aviaaja aperivoq. Iviup niviarsissat nassaarai. Iviullu Nuunulu Charlotte angerlaappaat namminerlu angerlarlutik. Aviaajalu nuannaarpoq Nuunu takoqqikkamiuk. Meeraq qanoq ukioqartigissava nammineq aalajangersinnaassaguniuk qassinut angerlassanerluni qaqugullu innassanerluni? Angajoqqaat meeqqaminnut soqutiinnillutik ingammik inuunerannut aammalu killiliisarnerat meeqqamut toqqissisimanermik misigineqartarpoq. Sinaakkutit toqqissisimanartut angajoqqaatut meeqqap inuunerannut pilersissavatit. Meeqqat atuareernermi pinnguaqateqartarnerat ilassaqartarnerallu angajoqqaatut nuannersuusarpoq. Meeqqamullu iluarusutsitsisarluni angajoqqaatik soqutiginnikkaangamik sulerinerminnik sumiinnerminnillu. Meeqqamut isumassuinermik inuunerannullu soqutiginninneq takutitsisarpoq soorlu sulerinerannik kikkullu ilaginerannik apersuineq aammalu oqaluttuarneranni tusarnaarneq. Erseqqissumillu nalunaarfiginerit qaqugu soorlu assersuutigalugu angerlarsimariissanersut. Ivik Raajarniummiit angerlarsimavoq. Ivik qaammatit pingasut peqanngissimagaangami ilaqutariinnut imminnut nassaariniarnerat ajornakusoortarpoq. Aviaaja Ivillu aporaassinnaasarput qaammatillu pingasut takusimanani ajornakusoortarluni Ivik meeqqallu nassaariniaqqinnerminnut. Ivik, errortat suliariartulaarsinnaavigit? Aviaaja aperivoq. Uku arsartut isiginnaalaariarlugit, Ivik nangaalluni akivoq. Massakkut ikisinnaavigit, aqagumut panereerniassapput, Aviaaja aalajangersimalluni akivaa. Ivik akinngilaq, isiginnaakkani tiguarteqqaffigai. Ivik, Aviaja saappiloorluni suaarpoq: Avi, massakkuunngitsoq, qasoqaanga. Qaammatit pingasut suliinnaavinnikuuvunga, eqqissisimaarnissara massakkut pisariaqartippara. Uangami qaammatit pingasut ulapinnikuusorinngilarma, meeqqat kisimeeqqatigalugit saniatigullu suliffiga paaralugu. Aviaajap kamassarluni akeqqippaa. Aviaajap oqaasii Iviup tusaanngilai. Kasper Kusk. Sætter den godt af, Eriksen. Ja, ja. Minik, illualaarit. Ataata fjernsynerniassaaq. Minik, illuarit, Ivik isumaluummerpoq. Minik, oqaasikka tusarnaakkit illuarlutillu, Aviaaja misileeqqippoq. Allaanngimmat Minik ataatama oqaasii tusarnaarumanngikkai, Aviaaja ilannguppoq. Minik asassaaq, arlaannik illualaarit imaluunniit pinnguarlutit, fjernsynip saavaniinngitsoq, ataatat arsartut takusinnaannginnamigit, Aviaaja inussiarnerluni oqarpoq. Meeraagallaarma ataatama aallaqqasarneri assigiinngillat. Ukiukkut aasakkullu angalasarneri assigiinnginnamik. Taava kisianni qimusseraangami ullorpassuartut misinnartarput piniagassat apeqqutaasaramik. Taava immaqa sapaatip akunnera sivikinnerpaaq. Taava eqqaamavara meeraallunga sapaatip akunneri pingasut peqanngitsoq maqaasersuarlunga. Ajoraluartumik uanga peroriartorama kalaallit qanga ileqquat. Taava annerusumik oqaluttuunneqarneq ajorpunga. Ataataga sooq aallaqqanersoq, ila qanorinnersoq, anaanama soorlu oqaluttuunneq ajorpaatigut. Kisianni nalunngereertarparput tamatta aalisariarpoq, taava tassani aalisarpugut, taannalu aamma peqqutaalluni peqanngitsoq. Ataataga ulluinnarni najunngikkaluarlugu, taava kisianni eqqarsaatikkut najuttuaannarpoq aamma aallaqqanerani maqaasineq taanna inittunikuunermut puigorneq ajorparput qilanaarisuaannarlugulu takunissaanut. Ataataga aallaqqagaangat immaqa oqarsinnaavunga uanga tassa akisussaaffeqarnerullunga. Anaanaga ikiortarakku aqqilussakka soorlu paaralugit illumi aaqqissuillunga. Taava nalagaaranngorlunga. Taava kisianni ataataga tikikkaangat taanna tassa ittuugamimmi illup iluani aamma allanngortarpoq pissusera. Nalagaaniaavallaarunnaarlunga tassa ataataga tusaasussaagatsigu. Taava kisianni nammineq inersimasunngorluni aamma paasinarpoq uagut una pilluta taamarsuaq peqarneq ajortoq. Nerisassaartinniarluta, atisassaartinniarluta akiligassat. Taava immaqa tamakkuninnga oqaluttuunneqartarluni allaassooq. Taava uagut kisianni taanna amigaatiginikuugatsigut uanga immaqa annermik. Taavalu ataatama asanninnera ujartortarlugu. Arlaatigut ilaqutariittut misiginikuuisiuk meeqqanut akisussaaffik piffinni equngasumik agguarnikoq? Piffissaq ingerlapallassimavoq. Nuunu massakkut 13-inik ukioqarpoq, Minillu 10. Ivik Raajarniummi sulivoq, taamaattumik Aviaaja meeqqani kisimeeqatigai. Aviaaja Nuunulu isumaqatigiissimapput Nuunu ualimut kammalaatini Charlotte ornissagaa. Asasaaq, unnummut kammalaatikka ilagalugit illoqarfiliassagama Aqqalooqqat isumagilaassavat, Charlottep anaanaa Bente oqarpoq. Anaanaa, uanga Nuunu ilagisussaavara, Charlotte naammagittaalliorpoq. Ajoqaaq, taamaasilluni Nuunu angerlariartariaqassaaq, uanga kammalaatikka aneqatiginiarpakka, Bente akivoq. Ajunngilarmi, Qaqugu angerlassavit? Charlotte aperivoq. Naluara, kingusissaaq, taamaattumik innaannarumaarpusi. Ippassaq nerisatta sinneri nillataartitsivimmiipput, Ornikkut kissattaannariaapput, eqqaamallugu Aqqalut iluamit pinissaa, Bente aningitsiarnermini taama oqarpoq. Nuunu angerlariartuaarnermini eqqarsaatigaa Charlotte Aqqalussani paarisuaannarneraa. Qatanngutigiinni angajulliit amerlasuut nukarliit qatanngutitik paarisariaqartarpaat. Ajoraluartumilli ilai misigisarlutik angajoqqaaminnik atorneqarlutik, artorsaatinngortarlunilu. Ajoraluartumilli ilai misigisarlutik angajoqqaaminnik atorneqarlutik, artorsaatinngortarlunilu. Meeqqap nalinginnarmik meeraanissaa kiffaanngissusilik killilersorneqalersarpoq, kammalaatillu ilaginissaat eqqugaasarluni. Nunaqarfimminngaanneerata eqalugaarsuineq. Taava angajoqqaakka illoqarfimmi niverniariartaleqaannga taava ima kingusinaarluta ilaanni tikittarmata immaqaluunniit tikinngitsoorluta. Taava qatanngutigiit ilaanni paarisariaqartarlugit. Allamik isumaginissaqanngikkaangami. Taava kammalaatikka soorunalimi ilagerusukkaluarluta kisianni pingaarnerutillugit qatanngutikka. Ingammik nukangasumik susinnaarpianngitsumik tassa qatannguteqaleqqaaratta. Taava 11 12 ukioqarlunga, ila ataataga tassa toqoqqammerpoq ukiut marluk qaangiummata. Taava anaana ila akisussaaffiup kisimiilluni tigilerami. Taava imigassamik qimaanneq annertunerulernikuuvoq. Taava imarajuttumik aapartaarluni. Taava ilaannikkut sapaatip akunnera, taanna eqqaamanerpaasara sapaatip akunnerani. Sapaatip akunnera ilumut angerlarpiarneq ajorlutik. Taava nerisittarlugit qatanngutikka. Taava atuarniarlungalu saniatigut. Taava nukiit annertuukuluit atornikuuakka tassani sapaatip akunnera iluani. Taava soorlu nukissaqarnanga qasillugit kisianni paarisariaqarlugit. Taava naggataatigut qaatoorlunga kamassuarlunga. Suu tassami. Suli anaanakkut peqanngitsoq. Taava imerfiani orneriarlugit oqaluffigillugit. Taamaaginnarisuaa saperpara inuunissaaq taamatut. Soorunalimi paasivaa taamatut. Tassami paasinnipput taava kisianni imerajunera ila allanngorpianngilaq. Qaqugukkut sukkullu isumaqarpit qatanngutigiinni angajulleq qatanngutiminik tulluartoq paarsissalluni? Unnummut Nuunu klubbimut diskotekeriarniarpoq. Asasaaq, unnummut festeriarnissannut pilerivit? Ivik Nuunu aperaa. Aap, nuannerunaqaaq, Nuunu pilerarpalulluni akivoq. Qassinummaa festi uninniartoq? Ivik apereqqippoq. Aqqanernut, akivoq. Taammappat aqqanernut aajumaarpakkit, Ivik oqarpoq. Kaa ataata, iluamik, nammineerlunga angerlarsinnaanngilanga. Charlotte nammineerluni angerlartarpoq, Nuunu naammagittaalliorpoq. Naamik, kingusippallaarpoq, kisimiillutit angerlassaguit, Ivik aalajangersimalluni akivoq. Soormiuna allat kisimiilluta taamaasinnaasut? Nuunu naammagittaalliorpoq. Asasaaq, naluara, kisianni uanga allat akisussaaffiginngilakka. Illit akisussaaffigaakkit, taamaattumik aassavakkit, Ivik nassuiaavoq. Haja, ittangavallaarnak, kisiannimi klubbimut isissanngilluinnarputit. Taamakanngunartigisoq, silamut utaqqissaatit, Nuunu kimigiiserpoq. Ivik qungujulalluni qajassuullugu akivoq. Asasaaq, ajunngilarmi, Taamak isumaqatigiippugut, aassavakkit kisianni klubbimut isissanngilanga. Sapaatip akunnerata naanera aallartippoq. Ilaqutariillu tamarmik pileripput timersortarfimmi juullerpalaartitsisoqarnissaanut. Illoqarfimmiuk tamarmik katerisimaassapput juullerpalaartitsisoqarluni inersimasut meeqqallu. Ataata! Qaagit! Minik ataataminut suaarpoq. Asasaaq, massakkuunngitsoq, maani issialluunga oqaluppunga, Ivik nassuiaavoq. Miniullu ataatani aalajangersimalluni nutsulerpaa. Qaa ataata, nerrivimmi arsaararta, Miniup ataatani pisariniarlugu aperaa. Ai asasaaq, sulerivit? Aviaaja soqutiginnilluni aperivoq. Inngilinik qiortaasunga, Nuunu qungujulluni anaanani qiviarpaa. Eqqaasaqarsinnaavit ilaqutariillusi sammisaqaqatigiikkassi meeqqap pillugu nuannaarluni ilagerujoornissinnik? Angajoqqaanngorluni inuuneq naallugu pisussaaffiuvoq, soorlu ilaqutariit klastikkutigut takutinniarsimagipput, unammillernartut amerlasuupput assigiinngitsuullutillu. Unammillernartut allanngorartarput meeqqap alliartornera ilutigalugu. Naak imaannaanngikkaluartoq unammillernartullu amerlagaluartut tunissut annerpaavoq meerartaarluni aammalu qilanaarutissaalluni meeqqap ineriartornera peroriartorneralu malinnaaffigissallugu. Meeqqat pilluarnermik aliasunnermillu tunisisarput, angajoqqaallu amerlanerit pilluarneq maluginerusarpaat aliasuutinninngaanniit unammillernartunninngaanniillu. Unammillernartut piffimmi allivallaarsimatillugit ikioqquneq kanngusuutissaqanngilaq. Inoqartuaannarpoq ikiuinnikkusuttunik aammalu makku periarfissaapput saaffiginissaanut. Kommunimi isumaginninnermut siunnersortit, ilaqutariinni sullissivimmi sulisut, napparsimaveeqqat aammalu meeqqerivinni sulisut, MISI ilaalu ilanngullugit. Piffimmi inissisimaguit angajoqqaatut ikiortariaqarlutit siunnersorsinnaavatsigit kommunippit nittartagaani qimerlooqqullutit. Eqqaamallugu meeqqappit isigisaminik tusaasaminillu ilikkartarmat.